Des i ar ddiwrnod agorad efo'r chweched dosbarth i'r Adran Gymraeg ym Mangor a nath o'n haro fi faint o agos oedd yr Adran Gymraeg a pa mor groesawus oedd pawb a pa mor glos oedd y Gymdeithas Gymraeg yma Mangor. Bywyd cymdeithasol da a bod na lot o fwyd Cymraeg yma lle a bod ni gan i wneud drwy'r Gymraeg yma bob dim. Dwi'n wneud Cymraeg a theatr y cyfryngau. Dwi wastad efo rhywbeth newydd i wneud a modiwl newydd i gychwyn lle mewn gwrdd. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis ddod i fyw yn GMG yn ddewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi wneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae byw yn GMG, mae o'n ychwanegu gymaint at y profiad Prifysgol. Mae gymaint o bobl yna ti'n dod i'n nabod a mae jyst y syniad o gymdeithas Gymraeg yn Mangor, mae jyst calon o'n GMG dwi'n meddwl. Oedd o wastad yn Bangor, rili. Doedd ddim fatha... Doedd dewis arall, oedd o'n apelio ato fi, rili. Dim ond rhy bell o ato a dim ond fatha rhy agos ystall, fe dwi'n meddwl. So, ac mae'r elfen o Gymraeg yn fatha yn bwysig iawn o fyma, so dwi'n meddwl dod i Bangor.